Наци библиотекинче чӑваш кӗнекин фестивалӗ пуҫланчӗ. Уявӑн пӗрремӗш кунӗ чӑваш халӑх поэчӗн Валерий Туркайӑн кӗнекин хӑтлавӗ иртрӗ. Поэзи каҫне Елена Дмитриева корреспондент хутшӑнчӗ. Чӗрене юратма чараймастӑн. Ҫак ятпа Валерий Туркайӑн ҫӗнӗ кӗнеки кун ҫути курнӑ. Сӑвӑсен ахаль пуххи кӑна мар вӑл, терӗ автор. Унта иртнӗ ултӑ ҫулта ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ халӑх поэчӗсен чӑвашла куҫарнӑ произведенисем кӗнӗ. Юлашки вӑхӑтра эпӗ питӗ нумай куҫару ӗҫӗпе ӗҫлерӗм. Белоруссен поэзине кӑлартӑм, Пушкин кӗнекине кӑлартӑм чӑвашла куҫарса. Ытти поэтсен сӑввисене чӑвашла куҫартӑм. Ҫав вӑхӑтра хамӑн сӑвӑсене те ҫырнӑ. Вӗсем те пуҫтарӑнса кайрӗҫ, вӗсене те мӗнле калас халӑх патне ҫитермелле. Вот шӑпах 13-мӗш ҫултан пуҫласа 18-мӗш ҫул таранччен ҫырнӑ сӑвӑсем кӗнӗ ку кӗнекене. Теми, паллах, тӗрлӗрен. Кунта юрату тӗп вырӑнта. Кунсӑр пуҫне тӑван халӑха юратни, тӑван халӑхӑн шӑпи, кун-ҫулӗ пирки шухӑшлани. Тӗрлӗрен сӑвӑсем пур ку кӗнекере. Шанас килет, ку кӗнеке хӑйӗн вулаканне тупӗ. Валерий Туркай хӑйне евӗрлӗ ҫыравҫӑ. Сӑвӑ хайласси маншӑн чун киленӗҫӗ, тет вӑл. Вӗсенчен нумайӑшне композиторсем юрра хывнӑ. Ҫӗнӗ кӗнекене хаклама ҫыравҫӑн ӗҫтешӗсем, тус-юлташӗсем, шкул ачисемпе студентсем йышлӑ пухӑннӑ. Вӑрнар районӗнчи Нурӑс шкулӗнче вӗренекенсем поэтӑн сӑввисене шӑрантарчӗҫ. Ак еплерех сан пулмалла ҫӗршывӑм, ак еплерех сан вӑйлӑ пулмалла, сан юрамасть Раҫҫейӗм тек чакмашкӑн, сан утмаллах Раҫҫейӗм малаллах. Сӑмах ӑсти шкул ачисене тӑван чӗлхене хисепленишӗн, сӑвӑ шухӑшне ӑнланса ӑна вирлӗ калама пултарнишӗн тав турӗ, кӗнекесем парнелерӗ. Валерий Туркай тӗрлӗ районти шкулсемпе, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсемпе тачӑ ҫыхӑну тытать, тӑтӑшах ҫамрӑксемпе тӗл пулать. Унӑн произведенийӗсене каччӑсемпе хӗрсем кӑсӑкланса вуланине палӑртаҫҫӗ вӗрентекенсем. Валерий Туркай пултарулӑхӗ вӗрентӳ программинче вӑл ӗлӗк те пулнӑ ӗнтӗ. Калӑпӑр, 20 ҫулаллах кӗнӗ вӗсем. Эпир шкулта вӗреннӗ чухнех пур шкул программинче те, ҫавӑн пекех аслӑ шкул программинче те пур. Малтарах тухнӑ кӗнекисем те, халь тухса пыраканнисене тухса пыраканнисене те эпир куҫран вӗҫертместпӗр тенӗ пек. Мӗн тухнине пӗр сӑнасах пыратпӑр, тишкеретпӗр, хаклатпӑр. Ҫӑлкуҫ ҫути, шурӑ фарфор чашӑк, турӑ питӗнчи куҫҫуль, чунӑм манӑн чунӑм. Авторӑн халӑхра анлӑ сарӑлнӑ кӗнекисем. Чӗрене юратма чараймастӑн та вулакансен кӑмӑлне каясса шанать сӑвӑҫ. Пуҫтарӑннисем вара ӑна пысӑк хак пачӗҫ. Тухса калаҫакансем Валерий Туркай сӑввисем пурнӑҫа юратма, тӗрӗслӗхшӗн кӗрешме, ыррине, пуласлӑха шанма пулӑшнине палӑртрӗҫ. Наци библиотекинче чӑваш литературин уявӗсем эрнипех пулаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Ҫемен Элкер пултарулӑхне халалланӑ уяв каҫӗ пулать. Унсӑр пуҫне чӑваш чӗлхин грамматикине пичетлесе кӑларнӑранпа икҫӗр ҫул ҫитнӗ мар ҫавра сӗтел, Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн кӗнекисен хӑтлавӗ тата ытти чылай-чылай уявсем ҫак вунӑ хушшинче чӑваш чӗлхи кунӗччен вӗсем пирӗн библиотекӑра иртеҫҫӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ халӑхра чӑвашла кӗнекесене ытларах сарасси, тӑван чӗлхепе ҫырнӑ хайлавсене вулама хистесси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.